Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Middleman Love 4 de 4 Mai se enamora de UEA, basados en el libro No tardamos mucho en terminar nuestra comida Me acerco a pagar mi cuenta y la de May Y miro con tristeza el puesto de Bubble Tea cerca de la tienda de pong, sintiendo el vacío en mi cartera Lo siento querida diabetes, tenemos que romper por un día Volvemos a la oficina bajo el sol del mediodía tailandés. Hace mucho calor y posiblemente podría cocinar un huevo. Wea y Kim regresan al departamento. Mientras yo pienso echar un vistazo rápido a la oficina, no es que quiera mostrar mi cara, pero como muchas personas quieren que entregue regalos a mis mejores amigos, tengo que ser buena persona y entregar esas cosas por ellos. ¿Ya has vuelto Punk de comer? Debo ir a buscar mi regalo de gratitud ahora. Tal vez aún me quede algo de tiempo para conseguir mi bubble tea. P. Hey, ¿no vas a volver a tu escritorio? La suave voz me hace girar inmediatamente. Veo a Mai detrás de mí. Me mira, ya que estoy a punto de caminar en otra dirección en lugar de volver al departamento de informática. Voy a ver a unos amigos. Puedes volver a tu escritorio y empezar a ahí, le digo. Maya siente y obedece con facilidad. Ser un superior es bastante impresionante. Los más jóvenes hacen todo lo que les pides. De alguna manera me siento más poderoso. Al señor Hate le encanta esto. Acepto los regalos de las personas de siempre. También me paso por Pong para recordarle lo que hice por él. Me da un billete de 100 baht. Después vuelvo a mi oficina con una sonrisa y un vaso de bubble tea que acabo de comprar abajo. Oh, alguien le ha vuelto a hacer regalos a King. ¡Qué buen tipo! Es mi esposo, dice Faye cuando me ve poner una caja de galletas en el escritorio de King. King está ocupado jugando ahora. Le da un pequeño vistazo a la caja. ¿Ahora de quién es? Faye de Marketing Digo. Ella también es linda. Siempre dices que todos son lindos. ¿Cuándo vas a elegir finalmente a alguien? Pregunta Kun, nuestro programador más joven, mientras se frota la barriga. Te hacen regalos todos los días. También a Oea. Nuestra oficina está llena de bocadillos. Apenas podemos meter más. Hablas demasiado. ¿No es bueno recibir comida gratis? Pregunta King. El causante del problema sin dejar de mirar el juego que está jugando. Es genial, por supuesto, pero estamos engordando. Sí, todos han comido tanto que están perdiendo la forma. Sobre todo Hey, su amigo, dice Vaz, el jefe del departamento. Eso me exaspera. No estoy engordando, todavía estoy en forma. Pi Hey, ¿te gustan los postres? Me pregunta Mike cuando vuelvo a mi escritorio. Sus ojos están llenos de curiosidad. Este tipo se está fijando en todos los detalles, tratando de impresionarme para llegar a UEA con seguridad. Bien, voy a ser amable. Sí, me gustan los postres o cualquier cosa dulce, aunque mi favorito es el donut Glacet original de Krispy Kreme. Me aseguro de decir específicamente lo que quiero mientras me siento feliz por dentro. Ya sabes lo que debes comprar para mí así que mejor date prisa, no me gusta perder el tiempo, anotado, me sonríe, me limito a devolverle la sonrisa, intentando no parecer un glotón al volver a mi computadora y continuar con mi trabajo, la sesión de la tarde va bien, Mai sabe lo que hace, así que no tengo que enseñarle mucho, solo le doy algún consejo cuando me lo pide, alternando este papel con UEA, por parte de Ua, ahora está más hablador con Mai que por la mañana, y Mai parece menos tímido. No se puede negar que se ven muy bien juntos como las parejas famosas en Instagram o algo parecido. Le pido a Wea que revise el trabajo de Mai, para poder concentrarme más en mi trabajo, que se debe entregar a las 5 de la tarde. Finalmente, las horas de trabajo han terminado. Me voy a casa. Me estiro alegremente delante del computador. El reloj de la pantalla indica que son las cinco y media. Empiezo a recoger mis cosas, listo para volver a mi condominio.